Halo, selamat datang di Rastaforia. Kali ini saya akan memberikan tutorial gitar lagu Nuansa Bening dari Vidi Aldiano ya. Nanti lengkap dengan chord dan petikannya. Dan buat kalian yang nonton video ini, jangan lupa like, share, dan subscribe Rastaforia, karena akan ada video tutorial gitar yang update setiap harinya. Oke, langsung aja ke tutorialnya. Oke, pertama untuk intronya di sini kita main dari chord dasar A minor ya. Tapi kalau misalnya kalian pengen ada lagunya sama seperti lagu aslinya, itu nanti pakai capo di fret 1. Terus juga bacaan di fret satunya, jadi A minornya di sini. Nah, itu nada lagunya sama seperti lagu aslinya. Cuman seperti biasa di sini kita main tanpa kapu ya. Jadi yang punya kapu bodo amat, kita main dari A minor ya. Untuk intro yang kita buat seperti ini. Nah, seperti itu dua kali balikan ya. Oke, di sini cara mainnya pertama di A minornya dipetik senar 5 sama 2 bareng. Terus 3 4 2 3. Oke, jadi. Nah, setelah itu ke F. Oke, nah di F ini dipetik senar 4 sama 3 bareng. Terus 2 open. 2 fret 1, 2 fret 3. Terus ke A minor lagi. Oke, jadi. Nah, terus ke A minor lagi masih sama ya. Terus ke F lagi masih sama. Nah, setelah itu ke A minor lagi, sama ya. Nah, setelah itu ke D on F crash. Cuma di sini kita buat gampang, jadi yang ditekan itu cuma senar ini, senar tiganya. Jadi dua senar ini open. Oke. Gitu ya. Terus dipetik 4 sama 3 bareng. 2 open. 2 fret 1. Terus 2 fret 3. Oke, terus ke G. Nah, G-nya di sini senar 2 fret 3 yang ditekan ya. Jadi dipetik senar 6 sama 2 bareng. Terus 3 6 2 3 6. Terus 1 fret 3 by linking. Terus 3 6 2 3 6. Terus 2 open. Terus ke A minor lagi. Balikan keduanya. Oke. Jadi. Terus ke A minor lagi. Nah, balikan keduanya itu sama ya. Di sini kita mainkan pelan-pelan. Boleh sambil diikutin ya. C, terus ke G on B. Di sana nanti kita pakai variasi ya, variasi memudahkan. Oke. Ini ke 5 fret 2. Terus senar satunya ini ke 1 fret 3. Oke, nah ini G on B ya. Jadi senar 2 fret 1 ini ditekan terus ya. Terus ke A minor. Terus ke G. F. Nah, ini F-nya. Senar satunya nggak perlu ditekan ya, senar satunya open. Terus ke E minor, D minor, nah ini D minornya juga gini. Terus ke G, terus pindahan cepat ke F nanti. Terus ke E minor, terus ke D on F crash. Nah, D on F crash di sini chordnya sama seperti
D minor ya. Oke. Bentuknya. Karena ini tetap neken senar duanya. Terus ke G. Terus nanti senar duanya open. Gitu. Terus masuk ke C lagi. Dua kali balikan. Nah, ini petikan atau pola petikannya tuh gini. Oke, jadi bass ya, bass di C ini bassnya 5, jadi 5 3 2 1 slap terus dipetik bass 2 3 bareng. Oke, jadi G on B ini bassnya masih 5. Terus ke A minor bassnya 5. Bassnya 6. Oke, nah petikannya tuh ikutin bass ya. Jadi ini 6. Terus setelah itu ke F. E minor bassnya 6. D minor bassnya 4. G bassnya 6. Nah ini pas pindah cepat. Slap. Nah, pas bass sama 2 3 nya itu di F. Oke, jadi E minor D on F crash ini sama seperti D minor bentuknya ya, jadi terus ke G open terus masuk ke C lagi bandingkan kedua, bisa ya. Jadi langsung kita mainkan dari intro sampai verse satunya dulu. Kita mainkan. Langsung kita mainkan. Sama seperti intro ya.
Nah setelah itu, tapi satu kali balikan ya. Nah setelah itu masuk ke verse 2 dan pre-chorus itu chord dan petikannya sama. Jadi langsung kita mainkan. Sekaligus outro. Untuk outro-nya itu sama seperti intro. Jadi langsung kita mainkan.